Bueno, pues se nos destruyó la fogata. Acá está la fogata. Tristemente. Todavía quedan cenillos, pero ya creo que con eso. Y pues yo creo que ahora no sé qué podemos hacer. Bueno, tengo una idea. Vamos a hacer formitas con los dedos. Ahí miren, se queda como una capita pegada. Vamos con el siguiente dedo. Entonces, el segundo dedo. El tercer dedo. Cuarto dedo. Ah, no, ese quinto dedo. Yo pensando que tengo 4 dedos. No pensé. Ahí está. Ahí tenemos esto. Vamos con la otra mano. Ahí está listo. Pues bueno, esto fue por todo el video de hoy. Quedamos con los dedos embarrados. Y pues bueno, ya. Adiós.